Ha'u hakarak husu ba Prezidente do Parlamentu, órgaun fiskalizadór iha be ne'e, Timor ne'e órgaun hira? Tanba ha'u haree, iha ema balun, ha'u bele temi hanesan ne'e, Señór Mari Alkatiri, ha'u haree halo fiskalizasaun tama ba instituisaun, liuliu iha aeroportu Dili, agora iha tan fali alfándega Oekusi. Ha'u husu took ba ministru ida hola konta, señór ministru hola konta be área ne'e, transporte telekomunikasaun ne'e. Oinsá? Nia fó orientasaun ba nia bawahan sira-ne'e ka lae? Ne'e maka ita haree katak ida ba atu fiskaliza ne'e ba Parlamentu Nasionál ne'e. Agora ita la hatene hotu-hotu hamriik ba fiskaliza. Ne'e ita haree ita lori nasaun ne'e ba ne'ebé? Ita atu eduka ita-nia povu ne'e oinsá? Muito obrigada, señór Prezidente. Tuir loos, ha'u uza 3 minutos tanba halo defeza da onra ba ami-nia líder partidu nian. Señór deputadu ida ohin temi kona tanbasá mak doutór Mari Alkatiri bá halo fiskalizasaun. Ita lee iha artigu 70 dehan nune'e, partidos políticos direitu de oposisaun. Ida, os partidos políticos participam nos órgãos do poder político de acordo com a sua representativa democrática baseada no sufrágio universal e direto. E segundo, é reconhecido aos partidos políticos o direito da oposição democrática, assim como o direito de serem informados regular e diretamente sobre o andamento dos principais assuntos de interesse nacional. Ita hotu tenke hatene katak doutór Mari Alkatiri é líder partidu polítiku ida, i líder Fretilin nian. I fundadór partidu nian, mós fundadór ba Estadu ne'e. Tanba ne'e kualkér atu sira ne'ebé nia halo, nia mós hanesan pessoas da eminente do Estado. Tanbasá ita-nia lei orsamentu ne'e kuandu ita halo debate, ita inklui kamada sosiál hotu-hotu, inklui sosiedade sivíl. Tanba ne'e mak doutór Mari hanesan líder opozisaun, nia direitu atu bá halo fiskalizasaun ba atu Estadu nian. Muito obrigada. Ho defeza de onra ne'e justifika loloos ba ita públiku tomak katak ba Fretilin buat hotu-hotu di'ak. Tanba Konstituisaun ne'e fó dalan loloos, artigu ne'e hodi hatete katak partidu polítiku sira ninia reprezentante iha Parlamentu Nasionál mak simu kompeténsias atu bá halo fiskalizasaun ba aktus governativas sira. Tanba ne'e maka iha Parlamentu Nasionál fó direitu opozisaun ba partidu opozisaun sira. La'ós tanba líder partidu polítiku ida bele lori ninia podér informál ba halo intervensaun iha instituisaun Estadu ninian. Ne'e sala. Mas ita komprende tanba ba Fretilin ne'e buat hotu-hotu konstitusionál. Obrigadu. Ha'u atu sekunda tan de'it ami-nia vise-prezidente da bankada, deputadu Patrocínio, katak ba partidu hotu-hotu ne'e, ida-ne'e ne'e dalan la iha. Só ba de'it sekretáriu-jerál da Fretilin, ida-ne'e dalan nakloke. Ita talvés hatete ba ema seluk dehan katak lori podér informál, mas afinal das contas ita prátika daudaun, iha hatudu daudaun ba públiku. Ne'ebé kona-ba reprezentasaun partidu polítiku mak deputadu 19 tuur ne'e. Ne'e mak atu bele bá halo fiskalizasaun. Ami 31 pessoas tuur ne'e. Ne'e partidu delega mai. Mas ami komprende, ita bá buka para oinsá bele mai halo DP, deklarasaun polítika iha Parlamentu Nasionál. Ikus liu ha'u atu hatete ba kolega sira ne'ebé ohin dehan katak ita mai fali defende de'it líder ida rua, maibé ami la'ós defende líder ida rua. Haree ba iha Konstituisaun, artigu 70, númeru 1, 2 ne'e, ita-boot sira bele lee iha versaun Tetun no Portugés iha hotu, buka lee atu komprende, maka ita mai iha ne'e hatudu liman ba malu. Se lae ita-boot sira rasik mós, ita lakohi komprende, lakohi halo leitura didi'ak, la komprende, ita mak mai fali halo provokasaun, depois dehan ami mak iha ne'e barullu liu. Tanba ne'e mak buka oinsá atu tau dixiplina, ita hotu-hotu buka entende malu i lee halo barak. Obrigada, Prezidente. Orden atu ami halo leitura ba artigu Konstituisaun, artigu 70, ne'ebé ha'u tenta halo leitura, hodi tenta esplika. Os partidos políticos participam nos órgãos do poder político de acordo com a sua representatividade democrática, baseando no sufrágio universal e direto. Katak liuhusi eleisaun, i ohin loron 19 deputadus mai ona iha ne'e. Segundu, ko'alia kona-ba direitu da opozisaun, tanba ne'e maka eziste bankada de opozisaun iha Parlamentu Nasionál, iha baibain, sempre kuandu debate ho governu, fó oportunidade ba partidu opozisaun halo ninia intervensaun. Kompara fiskalizasaun ne'ebé halo, maka bazeia ba ida-ne'e, ha'u atu dehan katak fiskalizasaun ne'ebé akontese iha RAEOA ne'e la iha lejitimidade legál. Zero lejitimidade legál. Tanba definisaun iha artigu 92 da Konstituisaun da RDTL, ne'e fó kompeténsia ba Parlamentu Nasionál mak halo fiskalizasaun. Aktu ida artigu 70 Konstituisaun ne'e fó biban. Partidu opozisaun iha asentu parlamentár, partidu ne'ebé la iha asentu parlamentár, nia iha direitu no devér atu akompaña aktus governu, karena aktus governu ne'e uza osan Estadu. Signifika, partidu asentu parlamentár, partidu la iha asentu parlamentár, ninia líder, até ke NGO iha direitu halo. Tanba osan ne'ebé ke ne'e la'ós osan ne'e partidu ida bankada governu nian. Osan é osan Estadu. Tanba ne'e aktus ema halo, la'ós de'it Parlamentu. Parlamentu aktu mana ema dehan aktu seluk-seluk, inkéritu parlamentár ho seluk-seluk ne'ebé ke partidu sira ne'ebé ke la iha aktu, la iha asentu parlamentár. Entendimentu artigu 70 tem de ser lê e depois compreende. Tanba deputadu barak la entende buat ne'e. Ita perdua ba sira ne'ebé ke sira entende. Maibé, líder sé de'it, kualkér líder sé de'it, líder NGO mós iha direitu, líder partidu iha direitu atu halo asaun ida-ne'e ke pesoál, para atu bele hatene. Tanba ne'e mak kualkér aktu sira-ne'e é legál dentro do princípio. Ita labele hakilar, i depois ita la entende Konstituisaun artigu 70 ne'e. Se la hatene hakilar ne'e ema dehan ita ne'e hanesan hotu ema ne'ebé ke la entende, seidauk mai iha ne'e. Tanba ne'e mak di'ak liu rona. Antes ko'alia rona tiha. Se buat mak la loos lalika ko'alia. Tanba ida-ne'e uma fukun ne'ebé ke ko'alia sasán de'it di'ak. Labele kritika tun sa'e líder sira, soran tun sa'e. La'ós. La iha ema ida ke dehan halo liu fali rai ne'e. Ema hotu-hotu halo hanesan. Tempu no situasaun la hanesan. Só ema ne'ebé ke halo liu-liu maka ema ne'ebé fó an ba mate ba rai ne'e. Ne'e maka halo liu ona. Ita sira moris ne'e sei hanesan. No ke ema moris iha tempu, ema moris iha tempu la hanesan. Ida-ida halo aktu mesak ne'ebé labele la valoriza. Se ita bele dehan kompara, ida-ida memang iha perfíl duni. Maibé ha'u la'ós dehan kompara sira rua ne'e ka ema barak-barak. Iha hotu, porque líder barak mak fó an ba mate mós ita la ke temi ne'e. Jadi, ohin loron ne'e, ita hakarak hateke ba oin, labele hateke ba kotuk, i labele hateke de'it agora ne'e, tenke previzaun ba oin. Tanba ne'e maka deklarasaun bankada Fretilin, nia previzaun ne'e ba oin, dook. La'ós mai para dehan, ida-ne'e la di'ak, ida-ne'e la'ós. Ita presiza halo buat ne'ebé di'ak oin.